Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang sigi digalau ku meh ke lemai tu tadi peninga ngambi ke bisi dinga kita ka ninduk kediri. Pia ku aku nya kebuah aku nyau laun ngenatai cherita kedua ditu. Nyadi enda munyi ku aku ngelama tu taja pa laun aku tetap datai saga agi bisi peluang tu. Laban nemu sehari tu bisi meh peluang tu ngenatai ke cherita kedua nyu empat semua cherita ke sehari tu eh. Dua ba Dian Linang dua ba Panggau Pengingat. Ansai chukup meh nya kena kitai ninduk kediri merindang diri sehari. Nyadi iya pulai ngagai cherita ke ka dikenataika aku ngagai kita lemai tu peninga. Aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun kelapan. Nyadi tusun ke tujuh kemari cherita Junan leka ke aku naka bala munsuh sida jaya. Kenu ko cherita mayuh bala sida jaya tu deh ukai sida jaya nya aja. Sida ke enggau kia bala sida tuai rumah tapu enggau magang orang ke ari rumah. Jaya nya empu kenu ko enggau kia. Agi ga sida tu nyau begulai enggau sida jelian. Ya. Sida tetemu ke jelian ba entara menua suba ne. Nyau begulai tuju sida bela ka ngiga ngagai menua ulun ulun sida kaduk tu suba deh. Kaduk udah mati suba. Au tang laban nasib kena manah bisi aja utai nanggul sida iya, utai ke ngachau sida iya. Au kitai bela ninga deh. Sida jelian bisi utai nanggul, bisi utai ngachau sida. Nyu ngasuh sida nyu bulih pemedih. Semua nyu kenyingka siai magang mulai kediri. Tang kenu ko, taja pan sida jelian tu bulih pemedih, ati sida jelian tu enda ka ninggalka bala sida jaya ke ngayau ngalahka rumah kin laban sida tu ga ku jaku ka ngelaban raban siti iya ke bisi dipeda sida iya. Nyadi sida enda mujur laban tulihka pemedih ka nganti bala sida jaya ba entara menua kenu ko. Tang utai ke nyadi sida iya ka nganti bala sida jaya ba entara menua tang maya ke datai dia. Dia meh sida meda bala sida jaya dulu gi datai dia. Kati ku enda dulu deh. Tak bejalai ngasa amat sida ngerari suba deh. Enda mujur deh. Haa. Nya kebuah sida tu ngerari kediri nyu laju. Bala sida jelian tu enda ngerari kediri ngasa amat baka nya enggai nyadi laju. Laban nyu bejingka siai bala iya. Nya kebuah iya enggai laju ngiring bala nya tadi. Nyo nama deh sida iya datai ba entara menua lalu becherita. Apu unggal. Nama bala kita ke sangka ke aku empai datai sangka aku bala kami ke dulu nyu dulu deh kami kitu deh. Lapa deh ni bala bukai deh. Pia deh ko Jelian. Eh unggal anang nanya ke bala bukai pamai nadai deh peda deh nadai meh nya. Tu aja meh kami ke ulih ngerari kediri. Amat pama. Andal amat ati meda. Nya meh sigi utai ke digiga kami suba deh. Junan nama iya. Tang meh nyudah bangat pama amat dia. Bangat tanda entu ulih laban. Pia deh ko bala sida ke agi idup ukai jaya ke nyaut enti jaya udah mati. Iya nya bala sida balau sida bundan. Ku jako ka ngelaban ka ngembu ke iya. Laban nya ulun kami suba udah tangkap kami. Tang dua iko ulun kami dia ngelari kediri ke iya. Anang ka nangkap iya nyu ngasuh nambah agi nya kedua tuai rumah kami mati. Deru menua suba tuai rumah kaduk nya mati laban ulun nya. Nyadi sekali tu tuai rumah kami baru tuai rumah jaya nya bala ke bukai pun mayuh ke mati dia. Laban nya kami tu aja ke tinggal. Enda leh nganti ke nya unggal. Nyadi nganti kita ke datai mantu kami kia lama amat ke nadai ke datai nya menalah tat ke ati ke ka lari. Pia deh ko bala sida ke bukai nya. Enti enda lari engka ata ambih nadai ngemai berita kita enda meh betemu kami ditu. Pia deh ko. Bala sida Balau becherita ngagai Jelian. Apu unggal. Amat kasih kita unggal. Bala kami tu enti enda kepapa ngagai munsuh ke ngerarika diri. Enda kami ninggal kita bekenya aja. Bisi kami tu nulung mantu kita kia. Tang munsuh ke ngelari kediri bangat nega negal nya ga belanda ngemalam malam hari. Nyu enda lah gagai. Ka ngeleka ke sayau ke nya sekali enda temu nyu kami meda da pendiau tu nya. Nyu bela kejingka siai magang. Enti enda pia nikal kami ke rumah kin. Tak tu enggai nyadi nikal. Enti sema nikal tak nganyuh paung empa nyani udah beketo. Ni ke nganyuh pantap nyu bela bekejingka aja. Bala sigi tembu ke orang. Pia deh ko Jelian ari nya kami nikal. Nyadi sekali tu kira enda mujur kitai unggal nyadi dudi hari pegila lusa. Au enti bisi nasib kitai betemu baru kitai sertai ga ngalah kin. Tang sema kitai nadai nasib begulai enda sertai laban menua ke jauh. Kami kediri aja sigi napat ke kitu. Nganti bala kami nya ke nyudah gerai magang. Nya udah manah magang. Pia deh ko Jelian. Nya. Apu unggal. Anang baka nya. Bebaik-baik ila unggal. Besertai. Bejanji meh kitai. Ni timpuh ke patut ko kita. Laban enti pia kami tu enda tebalas ke utai ke udah nyadi ba kami laban ulun nya malu amat nya. Nya kebuah minta baik kita sertai ngambi bela mepat sida nya kedia. Pia deh ko bala sida Balau Bundan enggau Engkayau tai kenu ko nya mayuh bala ke bukai enda sebut ditu. Nyadi kenu ko cherita enda nemu madah kita janji unggal laban kitai tu ukai petara deh. Ukai antu, ni nitih penyampat gerai ati kaki sida nya deh meda kaki jari buti kena patah nya. Enti patah tinggal nya enda ulih bejalai enda ulih pulai. Deh meda nya, nya tekulusu kin kitu ukai te semina kemai aja nya. Pia deh ko telih ke mayuh nya dia tepantup laban kai ba kayu ba utai ke tajam ni kitai nemu nama utai ke nelih sida suba ngena batu kini. Laban nya meh utai malam ngagai munsuh. Munsuh nya negal nya ga lari malam. Tang ila bisi maya iya unggal. Nya munyi ku aku, enti kitai nasib betemu kitai begulai ga. Enti nadai aku aja tembu menyadi ila unggal ila da meda iya. Pia deh ko Jelian bejaku enggau bala sida nya dia. Nyadi nama deh. Enggai ke bangat laun laban lama ga sida tu udah deh meda sida ke mansang suba berapa lama nyadi mulai ke empu kira lama sida jelian engka enda entu jauh nyadi sida iya hari siti lalu mulai kediri nya engka bala sida ke tinggal pulai kenu ko cherita datai sida da menua nya meh orang ke tinggal da menua meda bala sida nyau mimit. Nemu orang enda mujur meh sida tu. Amat antu meh Junan enggau Umpau suba pia. Sigi nya sangka sida laban orang tu ke madah sigi ngiga nya. Patut meh nya ulih ngelepas kediri. Enti iya ukai antu enda iya ulih ngelepas diri ari utai ke bangat dikurung baka nya. Nya tu nyau nadai ga tuai rumah kitai nadai baru. Nya sapa ke patut nganti nya. Pia deh ko sida iya. Nyau dua udah. Jai amat nasib. Sekumang ke udah nyimpan ulun nya. Ukai semina maya ulun nya ke agi ditu. Ulun nya udah rari, udah nadai, udah lepas agi ga nasib tu enda manah. Pia deh ko sida dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Sida iya amat enda manah rumah nya pia deh ko. Orang ke nyadi tuai sida dia tak enda gayu. Berengkah ari kaduk suba ditampung jaya tak enda gayu. Mati dibunuh munsuh dua-dua nya tak mati dibunuh munsuh. Nyadi kenu ko cherita sida ke serumah dia lalu begiga sapa ke patut nganti jaya. Asuh siku enggai asuh siku enggai. Enggai magang-magang laban takut ke mati bekenya ga. Nya. Apu. Enggai nyadi kita tu bangat tak enggai nyadi tuai pia deh ko bala anak bini sida ke dia deh. Iya sapa ke ngempung ngibun kitai deh. Iya laban tu ukai semina tuai ke ba ngayau ngibun rumah kitai maya pengawa ke bukai pia deh ko. Kati ko enggai nyadi enda betuai. Pia deh ko sida dia. Iga ka kita tak takut magang nyadi tuai. Nadai nya parai magang laban ulun nya. Ila mensepek iya ulun nya. Pia deh ko nya. Nyadi nyu kepuas sida ke basuh-asuh nyadi tuai. Tak nadai ka laban dua iko tuai rumah, dua iko mati laban ulun nya. Ulun nya mesti temu laban sida ngayau kin deh. Agi ga sida balau nya pulai sigi becerita jaya mati laban ulun. Ari nya ko bala sida balau, bala sabundan sida engkau iya ke enggau kin. Tak nadai ka, nadai ka siko nyadi tuai. Nya meh lama sida ditu enda betuai. Nadai tuai deh. Ngai ngai nadai nadai siko sanggup. Ngai ke mati baka nya. Ngayau ila mati meh. Enti nyadi tuai pia neh ko. Nyadi nyu basuh asuh sida iya. Nadai ka nyadi tuai. Kenu ko cherita. Nyadi laban ke nadai siko ka nyadi tuai dia meh sida tu tadi kenu ko cherita. Enggai enda nyu baka ke selam ai sida. Laban nadai chara bukai sapa nasib jai. Nya meh nyadi tuai. Pia deh ko. Selam ai tu lain sida ke selam ai tu kenu ko. Sapa ke dulu pansut nya nyadi tuai. Nya. Empa pengengai nyu baka orang ke berebut ke tanah tu. Tak sapa lah nya meh nyadi tuai. Laban tuai tu utai ke dikenggai sida edi ba rumah nya, rumah bukai dini bisi. Ka gaga enti dasuh nyadi tuai. Enti ngasai ke empu bisi penega pengering. Tang ditu takut laban Kaduk enggau Jaya nya bela mati dibunuh ulun. Ulun ulih munuh seduai anang agi munsuh bukai. Pia deh ku runding nya ke enggai nyadi tuai. Sekali sida dia ngaga atur kediri empu tu ukai bai rumah bukai tu. Rumah sida sida serumah nya empu laban enggai nyadi nadai tuai. Dia meh sida lalu berandau selam ai kin. Kenu ko sapa ke dulu pansut nya nyadi tuai. Pia ngaga ai utai bela enggai. Sekali te nyelam sida kenu ko cherita. Nyelam sida dalam ai iya meh amat nakal ga sida tu nyelam dalam ai kenu ko. Nyu lama meh umbas iya peda lalu pansut balau. Iya dulu pansut. Nyadi dua iko nyempai pansut balau entara iya malik kiba kanan peda te nadai bisi orang udah pansut. Kengka bala sida ke bukai empai bisi. Nyu iya ke dulu pansut. Akai. Hah. Ku jaku enggai. Nyu aku ga tu pia ku iya. Baka ni meh chara aku tu nyeliah kediri ari tu. Pia deh ko. Runding balau tadi laban empa pengenggai nyadi tuai. Nyadi nama deh pansut orang bukai udah nya madah alu madah ke balau nyadi tuai. Nya meh sida bela ngatung balau ngangkat ke balau. Balau angkat kitai nyadi tuai. Pia deh ko. Nyadi balau kenu ku cherita lembau amat iya. Laban ingat ke dua iko tuai dua iko udah mati. Ari nya iya lalu berunding. Bendar meh mantah enggai pia deh ko. Enggai nyadi tuai. Nyadi iya udah nya berunding enggai nyadi bekeni meh. Chara nyeliah ke nya. Iya lalu ngaga diri sakit. Nyeh. Nya chara iya. Nyadi sakit iya nya tadi tak enda nemu gerai-gerai kenu ko. Dini ka gerai utai nya ngaga diri deh. Ari nya meh sida iya udah numbuh nyadi tuai. Iya lalu madah kediri bisi mimpi enda patut nyadi tuai, enda patut dangkat nyadi tuai. Laban enti aku nyadi tuai enda aku mati gila. Pia ko utai ke madah ke aku, aku enda menemu orang ke bejaku enggau aku nya ba mimpi. Pia deh ko Balau. Balau tu empa pengengai iya nyadi tuai. Nyu ngaga diri sakit, ngaga diri mimpi. Nya sakit enda gerai. Ambih meh utai kena sida iya ngiga utai kena ngubat. Ukai nya bisi meli penadul baka kitai ke diatu. Nadai nya. Nama utai ke ba tanah utai ke bisi meh kena diberi ke tudah tang menda menemu gerai. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya nyau kasih sida iya. Meda tudah balau nya tak enda gerai dasuh nyadi tuai nyau sakit. Enti pia unggal balau kasih ga dek angka amat bulu dek agi muda enda ulih nyadi tuai. Nyadi nadai ku enggau awak ke meh iya ke agi setengah taun tu. Enti empai bisi orang ke patut, empai bisi orang ke sanggup, awak ke nibuh betuai dulu kitai. Enggai nyadi ari dek ke nyu mati sakit baka nya. Nyadi tuai nadai beguna. Pia dek ko sida iya. Nyadi kenu ko Balau enda nyadi tuai. Gaga amat meh iya. Udah iya ke enda nyadi tuai enda lama udah nya iya regas. Enggai peda dek. Lain orang tu enda baka kitai ke diatu. Diatu berebut nyadi orang tu takut. Pama dek nyadi tuai. Mayuh utai ke nangi ke deh. Ukai semina ngibun paun paung burung anti enda manah peda deh Jaya tu nuka kaduk suba. Kaduk nya udah berita amat nya suba. Jaya tu baru ka balas ke udah mati empai bisi berita. Kaduk tu udah bisi tulih kulun suba. Nya peda kita baik kaduk ba manah. Rumah sida suba chelap tukar Jaya lalu mati. Udah pemati kaduk nya. Peda kita. Ha. Nya utai ke nangi ku orang. Nyadi anti deh nyadi tuai maya ngayau dek meh. Ngiring orang, ngirit orang. Nya teh enggai balau tu. Nya, ukai baka tuai kitai diatu deh. Nyadi iya takut ke utai ke nya, ari nya sida iya amat nadai tuai. Leka kitai dulu, sida tu nadai tuai rumah. Kenu ko bala sida balau tu dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida jelian iya ke pulai ari udah ka ngalah ke rumah sida Akam suba deh, Akam ke udah ulih iya ke suba pala Akam nya apai Junan. Pulai sida ngagai menua sida iya empu, kenu ku cherita dia meh sida iya enda kala meda bala jelian tu tak rumau, tak rungu pulai. Nyadi sekali tu datai derumah Bala bini anak sida enggau orang ke derumah din meda pendiau tak rungu. Manuk sabung iya par rungu gimung enggau empera enggau emperaja. Ha? Kenu ko cherita. Nai lapa kita tak rungu pia yan? Pia deh ko orang ke derumah. Enda kala kita tu tak rungu. Pia deh ko sida iya nanya. Jelian tadi. Kenu ko cherita. Eh. Ka enda rungu peda deh. Nyau sakit magang-magang sida nya. Empai bepantap enggau munsuh. Nya tedebai ku pulai sekali meda sida baka nya. Manah nya. Sida iya nadai tinggal. Enti udah bepantap ngelaban munsuh, iya nya udah pedih baka nya dep pelaba ke angka tak nyadi kedengah orang. Nyadi tu pulai dulu. Nganti sida tu ke gerai nyamai agi. Nya baru ngabas kin baru. Pia deh ko Jelian bejako enggau sida ke nanya. Nyadi kenu ko cherita bini Jelian lalu bejako enggau iya, Anang guai meh Jelian. Anang tak ngelengkas nya. Nya ga burung kita tu udah enda manah. Tan ke dulu burung kita. Iya pama orang Iban tu. Anti sida iya udah manah burung ko sida iya. Ngering kitai tu, ngering ni pen tembu melaban sida nya. Nyadi tu burung kita udah enda manah tu kin. Enti ni ulih anang kin agi. Pia deh ko ngaba, ngaba nama bini Jelian tadi. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya Jelian tu enda entu ninga sigi enda sigi agi ka. Nyadi enda disebut kitai ngelama tu Jelian tu bisi anak lelaki siko kenu. Nyadi maya iya ke ngayau kin anak iya nya bisi umur meniga taun anak iya nya. Umur anak Jelian tu. Laban nadai disebut kitai ba pun cherita deh. Nyadi nama anak iya digaga ke iya Padan kenu ko nama anak Jelian nya. Nyadi Padan baru umur tiga taun. Rangkal Padan tu dipeda iya pan. Kurang lebih baka jelian nya, besai rangkal iya tu. Bisi pengarap iya ngagai anak nya. Umur udah tiga taun pia rangkal udah manah. Kenu ko. Isi iya pan manah dipeda. Endang sigi temu rangkal orang besai nya. Nyadi sigi dagih ke kering bisi endal nganti jelian. Pia deh ko. Nyadi gaga amat meh iya. Tang taja bekenya gaga iya jelian tu deh tak jarang enggau anak iya derumah laban kena entu ngetu mindah deh ngayau kin kitu. Nyadi enti anak iya tu udah chukup umur asai ulih bai sigi dibai iya deh pelaba laban iya sigi ngajar anak iya tu bebunuh aja. Nya ga pengawa jelian tu suba. Nyo nama deh sida iya dia kenu ko cherita nganti kaki bala sida nya ke gerai laban jelian tu enda mending utai ku bini iya. Nganti kaki iya ke gerai. Anti bala kaki bala sida dia amat lama ga ngagai gerai. Anti ke mengkul kembai nya aja jampat meh nya. Iya ke telih nya ke lama agi ngagai gerai. Kenu ko cherita. Nya kebuah sida nyu bisi bebulan. Bisi setarang. Ke nguan nya dia. Nyadi kenu ko udah nya gerai tadi bisi dalam timpuh sebulan tauka sebulan lebih setara lebih meh. Nyu manah amat meh kaki sida dia. Jelian penanya sida iya. Nanya bala sida ke bukai. Nyadi jelian tu empai tuai jelian tu tang laban rangkal ke besai mayuh agi tuai manuk sabung nya tuai ria sida gimung nya. Kenu ko. Nyadi nanya orang nya. Kati baka unggal? Pia deh ko Jelian, dunggal ke iya. Udah tau asai iya, ulih asai kitai tengiga kin. Enti udah ulih, anang ngantung diri kelalu lama kitai. Peda kita penusah kita ke pulai ari nyin suba lalu nadai utai ulih. Nasib munsuh nadai meda. Enti iya meda kitai tusah begetu nyuk jingka siai pulai dek ketawa ke kitai. Manah enti ketawa aja. Anang teteh tegagai sida iya temu kitai. Nyadi enggai aku meda utai ke begetu. Patut de tun de tikal kitai kin baru pengawa tu. Dia ngambi kitai bisi maya ketawa ke sida iya ga. Pia deh ko Jelian. Nyadi kenu ko cherita manuk sabung Jelian ke nama Gimong enggau Empera lalu bejako laban seduai iya tuai ari Jelian deh. Unggal. Empai tau deh pelaba ka aku agi ke setaun tu anang kebuah. Kitai ga meda utai ke nyadi ba kitai. Enti iya orang nya tak mensia sengapa baka orang bukai. Enda patut kitai sebuat enda tegagai ke iya. Bela bejalai malam kati ku sida ulih meda ngerari kediri tau enda temu kitai. Kitai dik empu ngasai tegal ke dik enti selama tu 4 5 singkang orang sekali dik nyingkang tang sida nya nadai ulih gagai kitai siko. Nya ka berunding dulu kitai. Enda ulih dipajak ngetu nganti mimpi ke manah baru kitai tau kin. Pia deka Gimong enggau Emperaja nyadi kenu ko cherita laban nya ke manuk sabung iya. Iya pechaya ke jaku dua iku nya nyadi enti empai ko kita unggal empai tang ati tu asai kena latat. Endang ka kin belama-lama pia deh ko Jelian. Nyadi leka kitai dulu ga bala sida Jelian tu ke ka kin. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan ke da menua din ke gaga amat meh sida iya. Kati ku enda gaga deh laban munsuh iya ke nyerang sida kiya amat tak enda nyamai laban sida nya. Nyadi sida iya nyau balat enda berami becherita ku utai baka nya. Nyau kepuas baka nya dia meh Junan tadi lalu mimpi baru. Junan pia deh ko apai Akam deh anang kelalu baka nya kita. Anang kelalu gaga baka nya. Iya bala sida Jelian. Jelian nya munsuh ke kering tegal iya ke munuh aku suba Junan. Enti nya datai kitu, enti kita enda chukup ngintu diri tauka agi baka dik diatu, enda tan deh laban sida nya Junan. Nyadi anang kelalu gaga ngering diri. Ngambika tetandingka Jelian laban tubuh iya ukai mesai kita nya. Nyadi seduai deh umpau amat kering ne peda. Kering tubuh, kering tulang. Tang meh enda ngering jelian laban jelian nya kelalu besai tubuh. Ari nya pengering iya jauh ari seduai. Nyadi aku tu diatu jelian uhh Junan agi ngiga orang ke patut nulung dik. Pia deh ko Akam apai Jelian apai Junan deh ngiga orang ke patut dasuh iya nulung Junan laban ngambi ke bisi kena ngalah ke Jelian laban Jelian tu temu enda alah laban seduai umpau enti agi ngandal ke pengering tu seduai ke diatu. Pia deh ko Akam tadi. Nyadi iya nya begiga ke orang. Kenu ko cherita. Nyu puas mih begiga ke orang. Nyu baka kitai ke ba ba menua tu iya ke ngiga orang sebayan din empa pemanah enggau anak iya. Nya. Laban iya ngira enti nadai nya iya nulung sapa agi deh. Nyu bendar iya begiga ngan orang. Nyadi nyu ke puas kenu ko cherita Jelian nama Junan. Junan tu ke dani tadi. Ninga mimpi iya ke bekenya ke. De padah ke apai iya empai telaban ke Jelian seduai iya Umpau agi ke diatu nyadi iya tusah mati. Suba udah gaga. Sida serumah nya meda penusah ati Junan kenu ku cherita lalu nanya enda kala meda iya merampau pemujur sida ngalah ke munsuh mujur ga nama utai ke ngasuh merampau agi. Pia deh ko iya. Nyadi Junan lalu becherita ngagai sida iya madah ka. Munsuh iya ketegal kering kala ngayau kiya suba munuh apai iya. Pia deh ku iya. Ka ngundang kitai kitu baru. Nyadi munsuh nya enti nitih ke mimpi aku apai aku bejako sigi enda ulih laban. Ka iya dua iko kami dua. Umpau ngelaban iya enda meh telaban ke jelian nya. Pia deh ko Junan bejako enggau sida serumah dia. Ari nya kenu ke cherita nyu tingat ke nya sida iya. Amat amat kering tegal dipeda sida iya munsuh ke ngelaban sida dulu suba amat tan nadai tan sida dia ati enda rari. Pia deh ko. Ari nya kenu ko cherita, sida iya pan nyu enggau tusah ati enda nemu bekeni ko enggau laban orang nya ditemu endang sigi amat tegal kering. Enti nya datai kiya nadai penyadi. Agi ga Junan tu empu madah enda telaban ko orang nya seduai Umpau. Utai nya ukai tau disebut jaku seduai iya laban nya ari mimpi Junan dipadah ka apai iya. Nya dini ati enda tusah deh. Nya murah ke nulung Junan nya ke madah ke iya enda telaban ke nya. Nya empai agi ke diatu pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi nyau balat enda berunding bekeni bechara ngerari kediri. Enti sema tak ngenyit bala jelian datai kitu pia laban jelian tu temu orang magang nama jelian tu berita iya temu orang kenu ko. Nyadi sida nyau kepuas berunding nyau nadai runding bukai meh. Nyadi kenu ko cherita kena Umpau enggau Junan nya muai runding ke tusah ke nya kada-kada nyumpit meh seduai iya sebelah tanah tang enda lama enggai ninggal ke rumah lama takut ga. Nyadi iya melemai pulai ga nyau kepuas-puas ba ke nya nyau kelalu balat tusah ati. Nyau ukai tak sehari dua ga seduai udah nya ba tanah tusah ati nyau ka baka ke bemalam ga seduai. Tang nyau kepuas dia meh Junan bemimpi baru betemu enggau apai iya. Pisit iya betemu enggau apai iya tu dalam mimpi. Apai iya nya nyau baka ke bisi ngundang iya belama. Tang meh penyelai ne nama hal te enda betemu enggau indai iya neh enggau Timbong enggau enggau Timbong iya enda betemu enggau Timbong. Nama kebuah neh nya bini iya. Laban iya nadai ngira nulung Timbong ke ni laban tu nulung anak iya kena iya ngelaban jelian nya. Nyadi maya nya iya bemimpi nama tu Junan mimpi betemu enggau apai iya. Dia meh apai iya tadi lalu bejaku. Junan umbas deh tusah ati. Udah aku tetemu ke orang ke patut nulung deh. Pia deh ko. Apai iya tadi deh akam bejaku enggau Junan dalam mimpi. Nyadi Junan. Pulai seduai ari tu legi Junan. Dep perati ke dek leka buah ke bisi mesai tunjuk indu jari nya. Nya buah peril uduk leka nya sigi aja. Nyadi ambi dek leka nya legi dengkah ke aku ba kaki tangga kita. Ibun manah. Leka nya tanam dek. Tumbuh nya jaga dek manah-manah. Nyadi enda lama nya Junan bebuah. Udah nya bebuah buah peri uduk nya ila dua igi. Nyadi enti iya sigi aja iya empai chukup Junan. Dua igi ila buah ila nya baru telan deh anang ngunyah deh anang mechah ka. Telan deh. Enti deh udah nelan nya deh ka kering baka keling sebayan. Nyadi leka peril udok nya beri keling sebayan kena iya nulung deh. Iya enda ulih meri utai bukai enda ulih datai ngagai deh. Nyadi nya meh diberi iya ngagai aku suak asuh iya anjung aku ngagai deh. Nyadi ingat deh pulai dari tu lagi bai ambi deh leka periu dua ba kaki tangga kita. Pia deh ku iya. Nyadi kenu ku cherita seduai tu ke nyumpit nya tadi. Nyumpit sebelah tanah. Berumban iya pulai udah ke bisi mimpi nya. Nyadi pulai iya amat enda utai ku apai tu pia deh ku iya. Pulai iya endang sigi amat bisi meda leka peria udok sigi aja. Nemu kita buah leka peria udok nya bebulu-bebulu baka peria udok nya meh. Kekadang mesai tunjuk indu jari kitai iya ke besai. Nyadi nya deh padah ke mesai nya tang sigi aja leka nya asuh tanam Junan. Nyadi pulai ke rumah, Junan amat bisi meda leka nya. Nyadi kenu ko cherita betanam Junan, udah nya betanam Junan tak enda lama seminggu leka nya lalu matuk. Matuk leka enda tumbuh kira bisi menuju hari ga peda iya nyu panjai nyu bebungai. Nyu bisi menuju hari ga enda sampai enda sampai setarang peda pansut buah kenu ko nyadi buah tu nya manah amat. Nyo nyu perchik kita nemu bekeni gaya manah buah tu nya baka ke senayau peda isi dalam nyin deh kulit inya enti perening deh ulih meda isi dalam nyin deh uhh pemanah buah utai nya. Nyadi amat tedui igi aja nadai lebih. Nyadi nya dijaga Junan memanah kenu ko. Iya enda madahka orang bukai sida serumah dia. Pia mega kaban iya empu empau indai enda dipadahka semina iya nanam nya jaga manah-manah amat utai nya. Nyadi kenu ko enda lama utai nya perlu mansau. Utai nya enti mansau masam tang nya ditelan Junan bisi berasai manis mansa batang rekung iya lain ga dua igi nya. Nyadi pengudah Junan nelan buah peri uduk dua igi nya kenu ko cherita. Asai tubuh Junan jauh enda mansang ari ke udah pengering pengelempung tubuh iya. Nyadi Junan tu lalu nguji-nguji kediri amat jauh iya. Inzul iya enti engkechit tak tinggi. Nya nyuka bebela enggau enti kayu nya iya umbah iya pemesai deh. Nyuka bebela enggau dan iya ke baruh nya iya kechit te deh. Kayu ke umbai aku mesai ukai te kayu ke mesai betih ku aku nya. Kayu ke nyus pemerap nya. Enti iya kechit ke atas deh nyuka bela enggau dan ke baruh dan ke besai enda nya. Penegal Junan tu udah ke nelan buah peril udok. Nyadi buah peril udok nya diberi Keling Sebayan laban empa pemuas akam tu ngiga orang ke patut nulung anak iya ngelaban Jelian. Nadai orang bukai betemu din. Iya betemu enggau Keling Sebayan laban akam tu sigi disebayan deh. Ari nya, nya meh ke nulung iya. Kenu ku cherita, nya ditulung Keling Sebayan. Nyadi Junan nya udah berasai kering tegal jam kitai penyu nyampau amat meh udah lebih. Au peninga au cherita Junan ba tusun kelapan leka ke aku ditu. Nyadi tusun kesemilan dinga kita baru pegila. Au subscribe bala ke bedau subscribe au. Baka ni gaya Junan tu ila lalu ngayau kin ke bedau udah ke bisi pengering ke nya. Ba tusun kesemilan kitai ninga iya. Nemu nya Jelian ke mansang kia tau kia mansang kin. Aaa ba tusun kesemilan kitai ninga. Nyadi tusun kelapan leka aku ditu aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga. Terima kasih.